Lanjut mas. Dan mau dapat panjang. Wih, mana? Nggak perang ya, nggak dikejar ya, udah dikejar. Ya nggak dikejar. Iya udah jangan di sini, nanti ada di situ. Ya, ya pinggiran lah, pojokan. Ya masih ada motor. Dulu. Enggak usah, kita berhenti pinggiran sini deh. Oh, di situ aja. Ya udah cepetan. Kok pinggiran sini di situ. Ya udah jadi nyebrang. Iya aneh banget. Nah di sini. Balik. Ya udah sana. Tuh, nah di situ tuh. Di 24 loh. Hahaha.